lá gan éide scoile. Cad atá ort ar sa mamaí? Tá tí léine agus scoirta orm a dúirt cóit. Tá sé fleach agus fuair tíma a dreagar mamaí. Cad atá orí a dúirt san múinteir? Tá éide feisianta orm a dúirt na páistí. Is lá gan éide scoile é. Hossa an múinteir ag gáirí. Lá gan éide scoile, no uniform day, ort, anu, orm, an mí, tíbh amá, outside, a dreagar mamaí, answered mamaí, orí, anu, plural. So lots of children. Fashionta, fashionable, orin, an os. Cad a dúirt cót? Tá tí léine agus scoirta orm. Cén freagra a thug mamaí ortha? Tá sé fleach agus fuair tíma. Cad a dúirt an múinteir? Cad atá orraí? A dúirt an múinteir. Cad a dúirt na páistí? Tá éadaí feisianta orainn a dúirt na páistí. Céard a thosa an múinteir é díana. Thosa an múinteir é gáirí.